Ah papà, posso vedere l'album del matrimonio tuo e di mamma? Oh amore... Ma certo amore, papà doveva prendere subito Ecco qua papà Dai che bello, partiamo insieme Ah papà, tu te sei invecchiato Mamma è bella come sempre Oh grazie cucciolo Eh vabbè, invecchiato, un pochetto Ah papà, ma voi ci siete andati in viaggio di nozze? Eh certo papà E io andò stavo Andata con papà, la ritorno con mamma Ma quale... Ah papà, posso vedere l'album? Ma quale... Vabbè chiaro, io dico ma quale invecchiato E tu farei papà, ma poi sei andato in viaggio di nozze? E io dico sì, e tu fai io con chi stavo, ok? Dicati po' Ah papà, posso vedere l'album del matrimonio tuo? Ah papà...